أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان، أهلا رمضان. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха АллахӀан къинхетамца вайна мархий бутт. Жимма сахьташ даьлча дӀакхочу мархий бутт бу. ТӀаккха цу хенан язалла вайна массарна хууш ду, и мархий бутт мел беза бу. Цу мархий баттахь йина йолу Ӏамал мел еза ю. ТӀаккха уггар хьалха сайна, цул тӀаьхьа шуна дагадоккхуш, цу мархий беттан дозаллаш а, эцу мархий баттахь вай хӀун Ӏамалш йича дика хир дара, билгалдоккхуш хьахор ду вай, иншааллаху таӀала. ТӀаккха хӀара мархий бутт АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийна бу хӀара: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن», аьлла. Мархий бутт бу иза, Рамадан бутт, шен чохь Къуръан доссийна болу аьлла. ТӀаккха хӀокху мархий беттан дозаллаш дукха ду, хӀокху мархий беттан кхечу беттанашах схьакъаьстина хилар дукха ду. ТӀаккха хӀокху баттахь дӀадоьхкуш шайтӀанаш ду, ялсаманин неӀарш схьайоьллуш ю, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш ю. ХӀокху батта чохь 1000 баттал гӀолехь йолуш йолу цхьа буьйса ю, иза Лайлатул-Къадр ю. ТӀаккха иштта дуккха а дозаллаш ду цунна. Цундела, хӀай лераме бусулба ваша, хӀай лераме бусулба йиша, хӀокху мархий бутт, оццул дозаллаш долуш долу хӀара мархий бутт, муха тӀеоьцур бу ахь хӀара мархий бутт, муха дӀабахьа дагахь ву хӀара мархий бутт. ТӀеоьцур бу ахь хӀара самукъадаларца, я тӀеоьцур бу ахь цхьа хало йолуш. ТӀекхаьчча ма балара хӀара аьлча санна хеташ. Вер елахь иштта тӀеэцарх и мархий бутт, баккъала хӀокху мархий баттахь хуьлуш йолу хало, мацалла, хьогалла ахь ловш йолу, иза хьуна ял йолуш дӀаязъеш ю хьуна. Хьо мац мел ло, хьо хьаг мел ло, хьо АллахӀана Ӏазза ва Жалла герга воьдуш ву хьуна, хӀунда аьлча цунна дуьхьа дитина ду ахь и даар, и малар. Цундела оцу халонах Ӏехалой, мархий батт иза беза ма хеталахь, хьайна хала ма хеталахь, иштта аьлча нийсо хир ду, и мархий баттахь дӀахьийзачарах, и тӀебеана гӀайгӀане хуьлучарах ма хилалахь. Мелхо хӀокху мархий бутт тӀебаьрца самукъадаьлла, и мархий бутт Дала баларна цу АллахӀана дукха хастамаш бечарах хилалахь. Ткъа хӀокху мархий баттахь вай ян езаш йолу Ӏамалшах ду хьуна уггар хьалха вай дан дезарг хӀун ду, тоба дар ду-кх. Вай мел дина долчу къиношах дохко а девлла, керла хӀара мархий батт дӀаболабаларца, керла дахар вай дӀадолош санна вай дӀадоладалар. ТӀаккха къинтӀера ваккха везаш вай къинтӀера ваьккхина. Дохко вала везаш волча, йина дина долчу къиношах хууш, ца хууш цунах дохко а ваьлла. Иштта ян езаш ю Ӏамал-Ӏибадат хӀокху мархий баттахь. Уггар хьалха вай дан дезаш дерг иза марха кхабар ду. ТӀаккха цу марха кхабаран дозалла вайна хууш ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «ХӀора Ӏамал а Адам воӀа цунна ю, тӀаккха цхьа дика ахь дина долу Дала 10 диканца хьуна дуьхьал бекхам бийр бу цунна, и 10 дика 700 диканга совдоккхур ду». Делахь Дала боху марха диссалц. Иза шен ду боху АллахӀа. Ша цунна бекхам бийр бу. И шен лайо йити-кх боху, яа хӀума а йити цо, мала хӀума а дити цо, шен дегӀан безам бити цо сан дуьхьа. Марха кхобуш стеган шиъ самукъадалар ду цунна. «فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه». И ши самукъадалар маца ду ахь марха доссучу хенахь ду, цхьаъ, шолгӀаниг АллахӀ Далла хьо дуьхьал кхечу хенахь ду. ТӀаккха дийнахь сарралц мацалла, хьагалла Ӏа а йина марха доссучу хенахь. Адамна хаьа-кх шен синхӀоттам мел чӀогӀа хаза хуьлу иза, мел чӀогӀа самукъадаьлла хуьлу иза, и дуьнен чохь кхоллуш йолчу яа хӀуманна, тӀаккха шен дегӀ паргӀатдаларца, садахьарца, хӀума кхалларца, и хьагалла, мацалла дӀаяларца чӀогӀа самукъане хуьлу-кх иза. Ткъа вайна АллахӀана Ӏазза ва Жалла хьо дуьхьал кхетча, Дала хьуна лур йолуш йолу ял, цигахь мел чӀогӀа самукъане хир ву стаг. Цундела иза шиъ самукъадалар ду цунна, багара марха кхобуш волчу стага йогӀуш йолу хьожа АллахӀан гергахь тӀех чӀогӀа хаза ма ю иза, йогӀуш йолчу миска хьажал а, миска Ӏатарал а дуккха хаза ма ю иза АллахӀан гергахь. ТӀаккха иштта аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Марха кхаьбнарг ша ийманца, АллахӀ Деле йоле са а туьйсуш, иштта цо и мархий бутт кхабахь, цунна дӀадахана долчу къиношна Дала гечдийр ду. Цундела и марха кхобучу хенахь стага муха кхаба дезаш ду иза? Цунна марха цо кхаба дезаш ду, и АллахӀ Ӏазза ва Жалла шега кхаба ма-аллара. АллахӀ Ӏазза ва Жалла вайга марха кхаба хӀунда боху? Вай хилийтархьама АллахӀах кхоьруш. И марха кхабар царна Делах кхерар хьан сов долуш дацахь, Иман хьан са долуш дацахь, хьан марха кхабар ахь еш ледарло ю. Цундела аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Стаг нагахь санна харц дош дуьтуш дацахь цо, тӀаккха Ӏамал, вон Ӏамал яр цо дуьтуш дацахь, массо а вон Ӏамал юкъа йогӀу цига. АллахӀ Далла хьашт дац хьуна цо даар-малар дитарх бах. Деккъа ахь даар-малар дита а дитина, хьан мотт гӀийбатах соцуш бацахь, эладитарх соцуш бацахь, вон мел дерг дийцар соцуш бацахь, тӀаккха нахана лерар тӀехь, бусулба наха емал бар тӀехь, царна еппарш яр тӀехь и соцуш бацахь, хьарам хӀума хьо лелош валахь, тӀаккха зулам хьо деш валахь, тӀаккха эцу марханга Дела хьашт вац хьуна боху, Далла оьшуш дац хьан марха ишниг. Дала хьоьга марха кхаба боху боху, ахь даар-малар ма-диттара, иштта хьарам долу хӀума а дита дезаш ву хьо. Цундела мелхо а хьо цхьа кхечу стага хьуна луьйш, хьоьца девне ваьлча ала дезахь: «إني امرؤ صائم», со баккъал марха долуш стаг ву аьлла. Цундела ахь марха кхобийла, кхобучу хенахь хьан хазаро а, хьан бӀаьрсас а, хьан матто а, хьан йолу дегӀан межено а кхобийла и марха. ТӀаккха ма хуьлийла и марха кхабар хьан, хьан марха доцуш долу де цхьатерра ма хуьлийла хьан и шиъ. И марха кхобуш долу де хуьлийла хьан хьакъаьстина. ШолгӀа Ӏамал хӀокху мархий баттахь ярца вай Далла герга доьлхуш долу, тӀаккха Далла дукха езаш йолу Ӏамал, вай ян езаш йолу Ӏамал иза ламаз ду. Фарз ламаш, суннат ламаш, къаьсттина буьйсанна деш долу ламаш, таравихь ламаш хуьлийла иза, витр ламаз хуьлийла иза, кхидӀа тахӀажжуд ламаш хуьлийла иза. Пайхамара аьлла: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Ша мархий бутт дӀахӀоьттина баьхнарг, буьйсанна гӀоттуш ламаш динарг, ийманца а волуш, Делера ял хиларе сатуьйсуш а волуш, иштта цо и кхабахь, цунна дӀадахана долчу къиношна Дала Ӏазза ва Жалла гечдийр ду. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Къинхетамечун лайш бу уьш лаьтта тӀехь лелаш кура боцуш вахьтехь, жахӀил наха шайца къамел дечу хенахь олу цара: «Салам ду хьуна», аьлла, цаьрца девне ца буьйлу уьш, цара дина долу зуламца зуламна дуьхьал жоп ца ло цара. Иштта Дела дика къинхетамечу АллахӀу Ӏазза ва Жалла цунна дикачу лайшах бу, церан сифат кхидӀа хьадогӀу муха, уьш шайн буьйсанаш йоху цара АллахӀ Далла сужуде бахана а болуш, дӀахӀоьттина ламаш деш долуш. Цундела аьлла Ӏаишата, радияллаху Ӏанха: «لا تدع قيام الليل», буьйсанна гӀеттина деш долу ламаз ма дитталахь, «فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لا يدعه», пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ца дуьтура хьуна иза. «وكان إذا مرض أو كسل صلى قاعدا». Ша цомгуш хилча, я и дан цхьа мало йолуш, масалан, кӀадвелла хилча, пайхамар ваххуе дора хьуна аьлла. Цундела таравихь ламаш дойла ахь, нагахь санна гуттара хьо цхьа балхахь волуш, тӀаккха кӀадвелла волуш хьал далахь, дӀахӀоьттина хьайга дан ца лахь, вахьа а хавий дехьа, хьайн гӀан тӀе ваххана дан мегар ду хьуна, я хьо вуьшта лаьтта тӀе ваххийна дан мегар ду хьуна. ТӀаккха иштта ахь дичхьана коьртаниг. Хьайга дарлуш дерг дичхьана ваьлла хьо, дуккха чӀогӀа хьо кӀадвелла валахьа, эцу хьолехь хьо волуш валахьа, хьайга дарлучул ахь дичхьана. ТӀаккха дӀахӀоттий ламаш де, цхьаъ де, шиъ де, кхоъ де, ца деш ма Ӏе. Хьайга дарлучул дичхьана кхачам бу. Иштта Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цо ламаш дора цо буьйса юкъа хӀотталц. Цул тӀаьхьа буьйса юкъа хӀоьттича цо хӀун дора? Ламазан, ламазан гӀовт олий шен доьзал самабоккхура цо. Цул тӀаьхьа аят доьшура цо: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها», аьлла. ТӀаккха хьайн охӀланга ламаз де аьлла омра де, цу тӀехь собаре хила аьлла. ТӀаккха ламаз дар, вай салафаши иза чӀогӀа цара ламаз дар, мархий бутт боцуш йолу кхечу деношкахь чӀогӀа хилла церан, мархий бутт тӀебеача, къаьсттина чӀогӀа хилла цара ламаз дар, буьйсанна хӀоьттина ламаз дар. ТӀаккха иштта, хьо нагахь санна имамца хьо ламаз деш валахьа, таравихь ламаш деш валахьа, дӀа ма гӀолахьа, имам ламаз дина валале. ХӀунда аьлча хьо имамца цхьаьна Ӏаш мел ву ламаз дечу хенахь, цуьнца хьо Ӏаш мел ву, хьуна и буьйса дендича санна яьлла хьуна, цунна салам даллалц хьо цуьнца ламаз деш хьийча. Иштта эцу мархий баттахь кхоалгӀа йолу Ӏамал вай йичи, вайн алсам ял хир йолуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш йина хилла йолуш йолу Ӏамал ша ду, ас-садакъа, сагӀа далар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза кана Расулуллахи аджвадан-нас, нахах уггар тӀех чӀогӀа комаьрша стаг вара иза. ТӀаккха пайхамар комаьршалла юьйцуш а вай дуьйцалахь, цунна хан тоьар яц. ТӀаккха цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, комаьршалла юьйцучу хенахь, Ӏелам наха муха боху, цуьнга цхьанна адамо хӀумма ца йоьхура, цо цунна еллий бай. ХӀан-хӀа олуш да дацара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта комаьрша хилла ву иза. Ва кана аджвада ма якуну фи Рамадан. Амма мархий бутт тӀебеача, кхин а тӀех чӀогӀа комаьрша хуьлура иза боху, ша хец хьокхуш болу мох санна. ТӀаккха цундела оцу мархий беттан дозаллаш, сагӀа далар дозаллаш дуккха а ду, тӀаккха аяташкахь дукха Дала хьехийна а ду иза, амма мархий баттахь даларра кхин а алсам ял хуьлуш ду иза. Иштта оцу мархий баттахь чохь дича дика долчу хӀуманах ду яа хӀума ялар. Яа хӀума ялар бохучохь кхузахь лууш дерг итӀаму тӀаам, яа хӀума ялар адаман. Муьлхха вехаш валахь, къе валахь, хьанна ахь яа хӀума ялар ду иза. Лулахочун, гергарчун, накъостан, доттагӀчун чу кхайкхина вовшах, масалан, стоьле кхайкхар кхидӀа. Ва ютӀимуна ат-тӀаама Ӏала хьуббихи мискинан ва ятиман ва асира. Яа хӀума ло цара шайна езачохь мисканахана, боберашна, йийсархочунна: «Иннама нутӀимукум ливаджхӀиллахӀ», олу цара, оха луш ю шуна хӀара АллахӀан дуьхьа. «Ла нуриду минкум джазаан ва ла шукура», шуьгара тхойна оьшуш дац я бекхам а, я баркаллаш а олуш. Цундела Дала царна бекхам бийр бу ялсамане царна. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Я айюхӀаннас, хӀай нах, афшуссалам, салам даржаде, ва атӀимут-тӀаам, яа хӀума а ло нахана, ва силул архьам, гергарло хӀоттаде, ва саллу биллайли ваннасу ниям, буьйсанна гӀатте ламазаш де нах бийшина болчу хенахь, тадхулул джанната бисалам, тӀаккха ялсамане гӀур ду шу маршонца». Иштта цхьаболу салафаш олуш хилла: «Лан адӀуа Ӏашратан мин асхьаби, фа утӀимахум тӀааман яштахӀуна». 10 сайн накъост хьа а кхайкхина, царна езаш йолу хӀума ялар, уьш бузбар ма деза шена боху, 10 стаг хьалхавуьтучул, 10 лай хьалхавуьтучул аьлла. ТӀаккха цхьаболу вай салафаша, Ӏабдуллах бин Ӏумар санна, Давуду ТӀаи, Малик бин Динар, Ахьмад бин Хьанбал, цара шайца цхьаьна мисканах я къенах болуш я марха доцуш ца хилла цара. ТӀаккха Бану Ӏади олуш долу тайпа, царах цхьаболу къонахий бара боху. Цара маьждиг чохь хьан ламаз дечу хенахь, шайца марха даста стаг ца карийча, цара хӀун дора? Ара а бовлий, царна цхьаъ хьа а лохий, цаьрца вахьа а хууй, цаьрца хӀума юхура цара боху. Шаьш марха ца достура цара аьлла. ТӀаккха цу марха дастаран ахь кхечунна яа хӀума ялар, сагӀа далар, иза деза хӀума ду иза. ТӀаккха цигахь кхин а дукха пайданаш а бу, бусулба нахана юккъахь вовшах безам хилар, тӀаккха вовшах ларам хилар, вовшах гӀо дар, иза а ду. Иштта эцу мархан баттахь вай йича дика йолчу Ӏамалх ю, хӀара хӀума къаьсттина зударшна хӀара яьлла цара хьаоьцуш ю дукха хьолехь, иза марха дастийтар нахе. ТӀаккха Абу ХӀурайра, радияллаху Ӏанху, цуьнгара деана сахьихь долуша, цо аьлла хилар: нагахь санна стаг марха дастийтахь цхьаьнга, яа хӀума елла, цуьнга марха дастийтахь, цунна Дала и марха даьстина волчун санна ял лур ю. Хьайн мархан ял а хир ю хьуна. Ман фаттара саиман, марха дастийтича цхьаьнга, атӀамаху ва сакъа, даа хӀума а делли цо, мала хӀума а делли цо, кана лаху мислу аджри. Цунна хир ю и марха кхаьбначун санна ял. Хьайн мархан ял хуьлу хьуна, ю вокхо и кхаьбна долу мархан санна ял а хуьлу хьан. Иштта хьадисехь а деана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла аьлла. ХӀара хьадис шен зӀенгахь гӀийлалла йолуш делахь, маьӀна нийса ду цуьнан. И цуьнан маьӀна нийса хиларра билгалдохуш кхин хьадисаш дахкор ду вай. ХӀинца вай лакхахь далийна долу Абу ХӀурайратера иза а кхачаме ду, хӀунда аьлча Абу ХӀурайрата шегара эр дац, иштта йолу ял пайхамаре шегара хезна ца хилча. ТӀаккха хӀокху хьадисехь а деана пайхамар аьлла аьлла. ТӀаккха марха кхобуш волчу стаге марха кхаби, марха дастийтича, кана лаху мислу аджри, цунна и марха кхаьбначун санна ял хир ю. ГӀайра аннаху ла юнкъасу мин аджри саими шайъа. Эцу марха кхаьбначун йолах эшош цхьа хӀума а доцуш. ТӀаккха иштта цунна тӀе нисо эцу хьадисанна, цуьнан маьӀна нийса хиларна, кхечу пайхамар хьадисо, من دل على خير فله مثل أجر فاعله. Дикачу хӀуманна тӀенисвина волчунна и дика хӀума динарг санна, цунна йол ял ю цунна аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь нахе аьллачу хенахь, сагӀа хьадоккху аша аьлла, цхьа нах пайхамар волчу баьхкинчу хенахь, сагӀа хьало аша аьлча, цхьана стага хьала а гӀеттина, шегара сагӀа охьадинна цо. Эцу стаго диннарг деш кхиболу сахьабаша шайгара сагӀанаш делла царна. Эцу меттехь пайхамар аьлла-кх: «من سن في الإسلام سنة حسنة», бусулба динехь дика хӀума дендинарг боху маьӀна ду иза. Дика суннат дендинарг, «فله أجرها», цунна и дендарна ял хир ю, «وأجر من عمل بها بعده». Цул тӀаьхьа Ӏамал йина болчу нахана, цо дина долуш долу хӀума кхечара а дахьа, цара йина йолчун ял а хир ю церан. Вукхун ял, вукхеран ял эшор доцуш. ТӀаккха иштта хьал ду цу марха дастийтаран дозалла. ТӀаккха иштта эцу мархий баттахь вай дан дезаш йолу, ян езаш йолчу Ӏамалх ду иза дукха Къуръан дешар. ХӀунда аьлча хӀара бутт, тӀаккха шахӀрул Къуръан, мархан бутт бу хӀара бутт. Мархан бутт бу хӀара. ХӀокху бутт чохь кхобуш ду, хӀокху бутт чохь доссийна ду Дала Къуръан. Цундела и Къуръан дукха деша а деза вай, и Къуръан дешаргахь тӀаккха ойла еш хила а деза вай, бӀаьргах хи долуш хила а деза вай. Къуръан дукха дешар-м, цунна масалш вай дахко дуьйлалахь, вай салафаш мел чӀогӀа дукха доьшуш хилла иза, цунна вайна хан тоьар яц. Ӏусман бин Ӏаффано, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цхьана ракаӀатехь чекхдоккхуш хилла Къуръан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Жибрил мархий баттахь юкъадиллий Къуръан доьшуш хилла цара. Цхьаболу салафаша кхаа дийнахь чохь чекхдоккхуш хилла, цхьаболчара кӀиранах чекхдоккхуш хилла, цхьаболчара 10 дийнахь чекхдоккхуш хилла, цхьаболчара хӀора дийнахь чекхдоккхуш хилла. Цундела Ибн Раджабо баха, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар кӀезиг йолу хан кхаа дийнахь деша, кхаа дийнал кӀезиг ма деша аьлларг, иза постоянно дешар ду боху, то есть кхаа дийнахь чохь чекхдоккхуш леладе, но цул кӀезиг ма леладе аьлла. Амма нагахь санна еза хан тӀееача боху, еза меттехь хьо валахь, тӀаккха мегар ду баха. Масалан, цхьана дийнахь, шина дийнахь чекхдаккха мегар ду баха Ибн Раджабо. Иштта еза йолуш йолу хан тӀееача. Иштта мегаш хилар гойту вай салафаша йина йолу Ӏамалш. Амма церан Делах кхерар, Делах кхоьруш уьш белхаш хилар, Къуръан доьшучу хенахь, цунах дахко масалш дукха ду вай. Вай цхьадолу масалш дахкор ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн МасӀуде элира, дешахь шена Къуръан аьлла. Ибн МасӀуда элира, хӀай Делан элча, хьуна тӀе доссийна долуш, доьшур ду ша иза аьлла. Пайхамар элира, деша аьлла. Шена дукха деза-кх кхечуьнгара хазар и Къуръан. И хилла пайхамаран дукха дезарг. Къуръан доьшуш хазар хилла пайхамаран дукха дезаш дерг. Тахана хьайга хаттар дехьа, хьуна хӀун хаза хета хьайна хезаш дерг? Эшарш хаза хета хьуна, я нашидаш хаза хета хьуна? ХӀун ду хьуна хезаш хаза хеташ дерг? Пайхамаран хезаш дерг-м Къуръан хилла хьуна. ТӀаккха баха Ибн МасӀудо, ша Ниса сурат деша волавелира, хӀокху аяте кхаьчначул тӀаьхьа. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد. Муха хир ду хьал, оха хӀора умматера тоьшалла валийча, وجئنا بك على هؤلاء شهيدا, хьо оха вала а вича хӀокхарна тӀехь тоьшалла деш аьлча. Эццехь пайхамар элира, حسبك, кхачам бу хьуна аьлла. Ибн МасӀудо дӀахьаьжира со пайхамаре, فإذا عيناه تذرفان, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьргах хи даьллера. Иштта пайхамар аьлла, жоьжахате гӀур ма вац من بكى من خشية الله, АллахӀах кхоьруш вилхинарг аьлла. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Ибн Ӏумар, то есть, Суратул МутӀаффифин доьшучу хенахь, ويوم يقوم الناس لرب العالمين бохуш долу аят тӀекхаьчча, нах АллахӀ Далла дуьхьал хӀуьттур болуш долу де ду иза аьлла. Вилхира иза. Цул тӀаьхьа вахьа вахара иза сужуде. КхидӀа дерг деша ца лора цуьнга. Иштта ИбрахӀим ибн АшӀас баха, Фудайло олуш хезира суна цхьана дийнахь. Иза Къуръан доьшуш вара иза, Сурату Мухьаммад доьшуш вара иза. Воьлхара иза цхьа аят юха-юха доьшуш: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. Оха шу зенне зуьйр ма ду, шух АллахӀан некъахь жихӀад деш верг а, собаре верг а муьлха ву хьан хаалц. Далла-м хууш ду иза, делахь и хаар нахана а хьан гуш доккхуш. ونبلو أخباركم, шу хабарш, шу къайлин, шу Ӏамалш зеллац. И аят ونبلو أخباركم юха-юха доьшуш олура цо. إن بلوت أخبارنا فضحتنا. Я АллахӀ, тхан хабарш, тхан аларш, тхан Ӏамалш, къайлинаш ахь зехь, ма юьхьӀаьржа хӀуьттур ду тхо бохуш. Аллаху акбар. Иштта хилла церан цу Къуръанца Ӏамал яр мархий баттахь. Цундела уггар хьалха сайга деш весет ду сан иза. ТӀаккха шух массарел чӀогӀа ледарло еш верг ву со. Делахь вовшах весет дарца къаьстина ду-кх вай уммат диканиг хьехарца. Къуръан ма-хуьллу хӀокху баттахь Къуръан алсам дешар. Цу Къуръан маьӀнах кхеташ валахь, цунна ойла яр. Кхеташ вацахь, алсам Къуръан дешар. Наггахь перевод хьаелле, цхьадолу аяташ хьайна хазделча, цу аяташна маьӀне хьажар, аяташ тафсире къаьстина, Къуръан тафсире ладегӀар. Иштта хӀокху мархий баттахь вай дан дезачу хӀуманах ду маьждиге ихар. Кхидолу деношкахь дара иза, амма къаьстина хӀокху деношкахь маьждиге ихар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, Ӏуьйра ламаз дича, ваха хуура иза ша волчу меттехь. Малх хьалабаллалц Дела хьахош Ӏара иза. ЖамаӀатехь ламаз дар. Цунна-м инзаре йоккха ял ю. Хьо дӀавоьдуш ахь баьккхина болу ког маьждиге хьуна я, хӀора ахь баьккхина болу кога цхьа хьуна Дала дӀаяздеш дика ду, дӀадолуш къа ду хьан. ЖамаӀате ахь ламаз дича, хьо хӀоьттина динчу 25-за деза ду, кхечу ривайтехь 27-за деза ду аьлла ду. Кхаъ баккха ахь боданашкахь ламазе лелаш болчаьрга къематдийнахь кхоччуш нур хир ду церан. Ӏуьйра ламазана хьо воьдуш хилча. Цундела ваха тарлуш делахь, схьадиллина маьждигаш делахь, маьждигашка ихар, жамаӀатца ламазаш дар. Иштта хӀокху мархий баттахь вай йича дика йолчу Ӏамалх ду, тӀаккха пайхамар чӀогӀа еш хилла йолчу Ӏамалх ду цуьнан асхьабаша, иза иӀтикаф дар. ИӀтикаф бохург хӀун ду? Маьждиг чохь сацар ду иза тӀаьххьара 10 дийнахь чохь. Чуьра ара а ца волуш, оцу маьждиг чохь Ӏа хьо, марха дасталц, тӀаккха мархий бутт дӀабаллалц, ду-кх вай. Цу чохь Ӏа хьо. Эца иӀтикафехь хиллачун хаа, я АллахӀ, ма марзо хуьлу-кх цунна, ма хаза хуьлу-кх иза. Ша долу адам Къуръан тӀе хьоьжуш долуш. Цхьаъ дӀахӀоьттина ламаз деш хуьлу, важа Къуръан доьшуш хуьлу, важа шен ваххийна вовшах дин дуьйцуш хуьлу. Марха дошучу хенахь цхьаьнакхетий, вежаралла, марзо хуьлу. Цу иӀтикаф марзо ша тайпа хӀума ду иза, къаьстина мархий баттахь. АллахӀ Ӏазза ва Джалла схьадоьллийтира и маьждигаш хӀокху беттанашкахь, аьтто бала бусалбане иӀтикаф дан. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара 10 дийнахь чохь иӀтикаф деш хилла, цу маьждиг чохь Ӏаш хилла иза. Иштта цуьнан асхьабаша. Иштта хӀокху мархий баттахь дича деза долчу хӀуманах ду, чӀогӀа йоккха ял йолчу хӀуманах ду Ӏумрат дар. Хьадисехь деана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу: «عمرة في رمضان تعدل حجة». Мархий баттахь дина долуш долу Ӏумрат хьаьжца нислуш ду иза аьлла. Кхечу ривайтехь аьлла: «حجة معي», шеца хьаьж дича санна ду иза аьлла. Цундела шен таро ерг, шен аьтто берг гӀойла цу Ӏумрате хӀокху мархий баттахь. Иштта хӀокху мархий баттахь вай йича дика йолчу Ӏамалх ду. ХӀара буьйса йолийча волу стаг баккъал ма дукха диканах волуш ву. И хӀун ю? И хӀун дика Ӏамал ю? Лайлатул-Къадр и ларъяр. Муха ларъе езаш ву? Дуьхьа хин ларъе езаш ю иза? ХӀан-хӀа, Ӏамал ярца. Ламаз деш, марха кхобуш, ламаз деш, Къуръан доьшуш, доӀанаш деш, Дела хьахош, массо а диканаш деш, буьйсанна сагӀа луш, Лайлатул-Къадр буьйса ларъяр ду-кх иза. И Лайлатул-Къадр буьйса ю иза Дала шена чохь Къуръан доссийна йолу. И Лайлатул-Къадр буьйса ю иза Дала аьлла йолу: «خير من ألف شهر». 1000 баттал гӀоле ю иза. «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا». Мархий бутт, болу бутт, масалан, цхьа аьтто ца хили хьан, дӀа а хӀоьттина ламазаш дан, масалан, таравихьаш дан, я къиямул-лайл, хьайна ма-хеттара гӀуллакх ца хили хьан. ХӀо эцу дийнахь чохь, эцу буса хьан, ахь Ӏамал йо-кх иза. Хьо дӀа а хӀоьттина ахь буьйсанна ламазаш тӀехь, Лайлатул-Къадр буьйсанна, ийманца, Делера йоле са а туьйсуш, «غفر له ما تقدم من ذنبه». Цунна дӀадахана долчу къиношна Дала гечдийр ду боху. Аллаху акбар. Цхьа буьйса. 1000 батта ахь еш йолчу Ӏамал ахь цхьана буьйсанна йинарг еза ю-кх Далла гергахь. Дала хьуна гечдеш ду. Цундела и тӀаьххьара 10 дийнахь чохь хуьлуш ю иза. Къаьсттина нечётный деношкахь хуьлуш ю иза, Лайлатул-Къадр буьйсанна. Цундела весет ду-кх и буьйса ларъяр стаг. Ӏамал-Ӏибадат ярца, доӀанаш дарца, ламаз дарца, Къуръан дешарца. Цундела шен эрна хан ма йойла бусулба стаг. Ма йойалла цо хӀара мархий бутт. ХӀара мархий бутт мича хӀуманах тера ду? Вай масал далийча, гергарчу хьесапехь сурт хӀотта. Хьо новкъахь воьдуш, хьоьга цхьамма хаам бича. Нийса цхьа сахьт даьлча хьо цхьана метте кхочург ву хьуна, цигахьа деши ду хьуна, дети ду хьуна, алмазаш ду хьуна, жовхӀарш ду хьуна, долларш, еврош, долла хӀума ду хьуна цигахь аьлчи, мел сиха ша-ша вада гӀерташ эцу метте дӀакхочур дара вай. Эцу меттехьа хьо дӀакхаьчча, цигахьа цхьана баттахь Ӏе, хьайн деззарг хьа а оьцуш. И цхьана баттахь хьайна гулдинарг хьайца дӀахьур ду хьан аьлча, мел дукха хӀума гулдан гӀертар дара вай, дарий, даар, малар шадерг Ӏадда а дитина. ХӀара бутт дӀабаьлча хьайна кхидӀа цхьа дийр дара вай дуучун, молчун бохушан. КхидӀа вай ког хецна Ӏийр дара вай бохуш, хьийзар дара-кх вай. Иштта тахана ял яккха йиш йолуш ду-кх вай. АллахӀа вайна луш йолу ял, хӀара долу дуьне, цу дешех, детех хьалдуьзна хьаделчи, Дала вайна луш йолу ял царна нислур долуш дац иза. Цундела тахана эцу метте кхаьчна-кх вай. Тахана эцу мархий батта чу доьлла-кх вай. Тахана аьтто бу-кх вай, и дика хӀуманаш, и Дала вайна луш йолу ял схьахилийта аьтто бу-кх вай. СубхьаналлахӀ, хьан ойла йича ма АллахӀа ниӀмат дина вайна. Масане ву тахана, дӀадаханчу мархий баттахь вайца хилларш тахана бац. Тахана уьш вайца бац. Ма лууш хир бара уьш и марха кхаба, вай дуьнен чу юхаберза, ламаз дан, диканах совбовла. Амма Далла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьан хан яхйина, хӀокху батте ваьккхи-кх хьо. Хьан тахана аьтто бу-кх иза, и марха кхаба. Иштта дукха Дела хьехавар, доӀанаш дар, хӀокху мархий батта чохь, бусулба нахана доӀанаш дар, чохь бохкуш болчарна доӀанаш дар, гӀийла бохкучарна доӀанаш дар. Уггар хьалха хьайна доӀа дар, хьайн доьзална доӀа дар, хьайн да-нанна доӀа дар, кхиболчу бусулба нахана доӀанаш дар, гечдар дехарца, ялсамане ехарца. Ӏуьйкъана яа хӀума яа хьан хьалагӀеттича, таравихь ламазашкахь, тахӀажжуде гӀеттича, доӀанаш дар. ХӀунда аьлча и хан буьйса кхоло декъе яхча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуьне стигала тӀе олу: «Вуй доьхуш шега цхьа а ша цунна дала? هل من مستغفر فأغفر له». Вуй шега гечдар доьхуш цхьа а ша цунна гечдан волуш? Цундела уггар хьалха сайга весет ду сан, цул тӀаьхьа шуьга весет ду сан. Вай ма-хуьллу, вай еш йолу Ӏамал-Ӏибадат иза Делан дуьхьа ярца, вай Ӏамал цӀенна ихлас хиларца, вай къахьегар Делан дуьхьа хилийтарца, цхьанна адаман дуьхьа доцуш, цхьа рияъ доцуш, моттаргӀа доцуш. ТӀаккха Ибн Раджаб ялийна цхьа хаза байташ ю-кх. يا ذا الذي ما كفاه الذنب في رجب حتى عصى ربه في شهر شعبان. ХӀай хьенех, хӀай къадарг Ражаб маттахь къадеш кхачам ца хилларг, Далла Ӏеса хила хьо ШаӀбан беттахь а, и ши бутт дӀабалийта Далла Ӏеса хуьлуш. لقد أظلك شهر الصوم بعدهما. И ши бутт дӀабаьлча, тӀебеа хьуна мархий бутт. فلا تصيره أيضا شهر عصيان. Ма хилийталахь иза Ӏесаллин бутт. واتل القرآن وسبح فيه مجتهدا. Деша ахь Къуръан, хьехаве ахь цу чохь Дела къахьегарца. فإنه شهر تسبيح وقرآن. Иза баккъалла а тасбихь дарна, Къуръан дешаран бутт бу хьуна иза. كم كنت تعرف ممن صام في سلف من بين أهل وجيران وإخوان. Масане вара хьуна вевзаш дӀабаханчу мархий баттахь доьзал, лулахой, вежаршна юккъахь. Масане вара хьуна бевзаш берш. أفناهم الموت, валар тӀекхачарца дӀабевлла уьш. واستبقاك بعدهم, царал тӀаьхьа витина хьо حيا, дийна волуш. فما أقرب القاصي من الداني. Ма герга ву-кх генарниг уллерчунна. Ма герга ду-кх вай дӀадаха хан. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна тавфикъ лойла хӀокху мархий батта чохь АллахӀ реза волчу кепара и марха кхаба, АллахӀ реза волчу кепара хӀара мархий бутт дӀабахьа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша реза волчу агӀор мархий баттахь Ӏамал-Ӏибадат ян тавфикъ лойла вайна. АллахӀ ялсамане гӀур бу аьллачарах, дӀабазбинчарах дойла вай. ТӀаккха цу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين.